Hello, bye, wrong. The lamsot PNS tiprasakokborokvlog YouTube channel. Inge tabuk to Muiya ni season paikya. Inge Muiya bo bazaro bo ongkorna ni suru ongkha. O Muiya no tiprasakok asuke no thokjago je bono boni bagi langma phano choi mano. Ang tangi okok masamani kalaikha inge o tabuk ongkha Muiya hakutui nokoma jora. Inge omo o Muiya no rui phano chai mano, godok phano chai mano, chakri phano chai mano, mangso bai phano chai mano, jesa phano chai mano o Muiya bai. Inge o Muiya ni bagui asuke no kosto bo mano je tiprasakok langma bo choi mano. Miya khoroksa tiprasak bo Muiya nainan thangui bolongo chibok sukjagui ma thuikha. Ge tabuk je tiprasakok Muiya thokjanai rok bo kisa norok Muiya phaifano bolong rogo sabdan khe phaidi jate walai ingko tabuk to walai karaimani jora. Inge walai yaphango klaijak tongo o bising rogo chibuk rok da tong tamo tong naidi. Inge bo Muiya o 1 ঘন্টা hai chibuk sukjagoi 1-1.5 ঘন্টা tongkhana oboni pore inge bono Manipur hospital o tilangoi thangmani gari bai inge bachiliya bo hospital sogoi keno thikha logi no ge 1 ঘন্টা rok se bo kathang tongsio chibuk sukjakmani 1-1.5 ঘন্টা inge borok kaijak manche 2 mas kasi engko 2 mas kasuyako inge omose chibuk sukjagoi ma thuikha Muiya tanan thangui. Actually ke borok Muiya phainan thas thangya mane borok borokni musuk rok buini huk rogo thangnai chihini onko huk lama o bera khawui ri thangmani inge bera khawui buini huk lama o bera khawui rioi ulo borokni musuk thangya tihini ulo inge borok Muiya kongsa nukha inge o Muiya no phai tilangnani hini phai nogo thangna puro inge ulo o Muiya phainan naikhe no chibuk bai sukjagoi langma choi thangka ta 2 ঘন্টা rok bisi inge 2 ঘন্টা se kaliya borok onko hospital se sogoi manliya inge huk bai bo kisa lama haksal inge oroni phaite no 1 ঘন্টা hai 1-1.5 ঘন্টা hai nangi thangka inge hospital se sogoi manliya borok inge aske no langma choi thangka. Inge joto tiprasakok takuktai buhuk chung je Muiya phaijanai rok je borok kisa sabdan khe norok bo bolong rogo amtui Muiya phaina thangkhai rok nai nugui phaidi naidi borok kaijakmani je 2 mas se kasuyako omose borok tabuk khaima sinchake langma choi thangka makhang rok kosom mui thangka bis asuke mar je o chibukni bis 2 ঘন্টা se bachio.